balap-balapan. Wow. Nah, ini balap ini. 1, 2, 3. Satu belum lompat. Lompatin. Ulangan ini, guys. Dan kita yang mana lagi ya? Ini. Ini aja. Ini Sama? kunci ini. Wih, coba. 1, 2. Lompat. Menang yang mana, Dek? Dua-duanya. Menang dua-duanya. Soalnya kencang mereka. Kencang mereka. Ini kita yang mana lagi? Nah, Mana lagi? ini Balapan mana? Ayo, 1, 2, 3. Wow, Sama lagi ya. Iya, sama jatuhnya. Nah, begitunya. Mana lagi, Bas? Yang mana ya? Yang tank enggak? 3 bisa. Ini lawan si. Ini aja pesawat. Jangan pesawat ini sendiri aja nanti. Jadi kita Pakai ini. Pakai ini enggak? pakai. Satu, 2, 3. Oh, ini kalah, menang yang itu. Iya. Mereka sama merah-merah. Sama merah-merah ya. Nah, sekarang kita pakai yang pink. Tank. 3 aja deh. 3 aja, emang bisa. Bisa. Lurusin palanya. 1, 2, 3. Menang dua-duanya. Menang. Guys. 2 yang menang, 1 kalah. Iya. Banyak mainannya. Nah, pesawat sekarang. Pesawat. Terbang dia. Terbang pesawat. Bagus. Nah, sekarang yang mana ya? Wah, ini nih, ini motor. Nah, ini motor. 1, 2, 3. Lompat. Sekarang tank lawan tank. Wow. Wow, penangan yang warna ini. Nah, warna hijau ya. Hijau muda. Mana lagi? Mana ya, guys? Tanknya yang warna pink lawan warna merah. Nah, ini dia tank lawan tank lagi. Wow, menangkan ini nih, ini yang kencang. Ini guys, ini gagal. Satu, 2, 3. Nyangkut. Nyangkut, katanya ulang lah. 1, 2, 3. Wih, jatuh. Tuh. Jatuh. Sendirian, kasihan. Kasihan sendirian dia. Terus? Mana ya? Nah, ini lawan ini. Iya. Lawan ini. Satu, 2, 3. Bilang 1, 2, 3. Nih. Dua-duanya menang. Pelan-pelan jalan. Kencang. Ini tadi nanti lomba udah pada disusun.